Pemirsa, program Nangun Sat Kerthi Loka Bali yang digagas oleh Gubernur Bali Wayan Koster sangat sejalan dengan komitmen para pelaku seni di Bali, terutama dalam melestarikan seni budaya Bali. Drama gong lawas menjadi salah satu seni yang mulai jarang dipentaskan saat ini, sehingga diharapkan bentuk seni pertunjukan ini dapat terus dilestarikan ke depannya. Pelaku seni di Bali yang tergabung dalam Paguyuban Seni Drama Gong Lawas sangat mendukung program Gubernur dan Wakil Gubernur Bali, yakni Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Program Nangun Sat Kerthi Loka Bali dinilai sejalan dengan visi misi paguyuban, yakni melestarikan dresta adat, seni, dan budaya Bali melalui drama gong lawas. Terdapat tiga komponen yang tergabung dalam paguyuban ini, meliputi seniman drama gong lawas, penabuh, dan pengurus. Menurut Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oka Aryana, antusias masyarakat terhadap pementasan drama gong lawas masih sangat tinggi. Hal ini dibuktikan dari banyaknya penonton yang menyaksikan setiap pementasan drama gong lawas. Dikatakan, pada Pesta Kesenian Bali tahun ini, drama gong lawas akan kembali menghibur masyarakat Bali di panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya Bali. Taler kadi mangkin jagi napi wastane nyanggra Pesta Kesenian Bali kenten. Titiang merasa angayubagia pisan kenten. Titiang sampun kapaica galah ring panitia, ring Dinas Kebudayaan Bali. Mangda nyarengin taler ngaturang ayah, titiang kapaica galah ring tanggal 2 Juli, ring hari Rabu tanggal 2 Juli 2025 sapunika, kenehnyane ring Ardha Candra kenten. Duaning punika ring galah kadi mangkin titiang ngaturang suksmaning manah majeng ring Bapak Dinas Kebudayaan Bali, duaning sampun ngicen titiang galah jagi ngaturang ayah rikanjekan wenten Pesta Kesenian Bali sapunika. Nah, puniki taler angge titiang nyawab, menjawab, napi wastane nika kerinduan masyarakat. Titiang ngeton ruana ring medsos-medsos, sami pangaptine masyarakat, makehan masyarakat sane karionang ring drama gong kenten. Nah, sios ring punika kegiatan titiang sajeroning ngayah ring sajebag kawenten wali, sampun taler titiang mamargi saking riin kenten. Sane dumun sampun taler titiang polih ngayah ring Pura Penataran Agung Besakih kenten. Sane ring piodalan sane wau rauh puniki taler titiang sampun taler ngaturang ayah kenten. Nah, sios ring punika taler puniki ring piodalan ring Pura Samuan Tiga sane jagi rauh puniki, titiang sapunika taler jagi katuran ngayah sapunika ring ke hari Minggu tanggal 18 Mei 2025 sane jagi rauh puniki. Niki puniki mangkin titiang kasarengin antuk sekerjang puniki. Sekerjang puniki dikoordinir sareng istri titiang, taler titiang didukung penuh sareng istri titiang kenten. Mangkin wenten napi wastane nika latihan rejang, jagi angge ngayah ring Pura Samuan Tiga sapunika. Tidak hanya berfokus pada drama gong lawas, paguyuban ini juga sering ngaturang ayah tarian di sejumlah pura di Bali, seperti upacara di Pura Samuan Tiga Gianyar yang akan datang, di mana sekerjang akan ngayah pada tanggal 18 Mei 2025. Andika, Bali TV.